Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd fyddo gyda chwi. Dad nefol, y mae pob calon yn agored i ti. Ni allwn guddio un dim oddi wrthyt. Glanha ni â phlan dy Ysbryd Glân, er mwyn i ni dy garu a thaddoli'n ffyddlon, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dywed Iesu, Edifarhewch, oherwydd y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Bydded i ni ymwrthod â phechod a throi at Grist, gan gyffesu ein pechodau mewn edifeirwch a ffydd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy fab Iesu Grist y fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarha wrthych a'ch rhyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dad tragwyddol, yr esgynnodd dy fab Iesu Grist i'r seddfainc nef, iddo deyrnasu dros bob dim yn Arglwydd ac yn Frenin. Cadw'r Eglwys yn undod yr Ysbryd ac yn rhwymyn tangnefedd, a dwg yr holl greadigaeth i addoli wrth ei draed ef. Caniatâ hyn, er mwyn dy fab Iesu Grist, i'r hwn gyda thi a'r Ysbryd Glân, y bo'r deyrnas, y gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r darlleniad o lyfr y proffwyd Jeremeia. Gwae chwi fugeiliaid, sydd yn gwasgaru'r defaid fy mhorfa ac yn eu harwain ar grwydr, medd yr Arglwydd. Am hynny, fel hyn y dywed yr Arglwydd, Duw Israel, am y bugeiliaid sy'n bugeilio fy mhobl. Gwasgarasoch fy mrhai, a'i hymlid ymaith heb wylio drostynt. Ond yr wyf fi am ymweld â chwi am eich gwaith drygionus, medd yr Arglwydd. Yr wyf fi am gasglu ynghyd weddill fy mhraidd o'r holl wledydd lle y gyrrais hwy, a'i dwyn drachefn i'w corlan, ac fe amlhânt yn ffrwythlon. Gosododd arnynt fugeiliaeth eu bugeilia, ac nid ofnant mwyach, na chael braw, ac ni chosbir hwy, medd yr Arglwydd. Wele'r dyddiau yn dod, medd yr Arglwydd, y cyfodaf i Ddafydd flaguryn, cyfiawn, brenin a fydd yn llywodraethu'n ddoeth, yn gwneud barn a chyfiawnder yn y tir. Yn ei ddyddiau ef fe achubir Jwda, ac fe drig Israel mewn diogelwch. Dyma'r enw a roddir iddo, yr Arglwydd ein cyfiawnder. Dyma air yr Arglwydd. Diolch am ôl i fi. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Luc. Goniant i ti, o Arglwydd. Pan ddaethant i'r lle a elwir y Benglog, yno croeshoelwyd ef a'r troseddwyr, y naill ar y dde a'r llall ar y chwith iddo. Ac meddai Iesu, O Dad, maddau iddynt, oherwydd ni wyddant beth y maent yn ei wneud. A bwriasant goelbrennau i rannu eu dillad. Yr oedd y bobl yn sefyll yno yn gwylio. Yr oedd aelodau'r cyngor hwythau yn ei wawdio, gan ddweud, Fe achubodd eraill, achubed ei hun, os ef yw Meseia Duw, yr etholedig. Daeth y milwyr hefyd ato a'i watwar gan gynnig gwin sur iddo, a chan ddweud, Os ti yw brenin yr Iddewon, achub dy hun. Yr oedd hefyd ar ysgrif uwch ei ben, Hwn yw brenin yr Iddewon. Yr oedd un o'r troseddwyr ar ei groes yn ei gablu gan ddweud, Onid ti yw'r Meseia? Achub dy hun a ninnau. Ond atebodd y llall a'i geryddu. Onid oes arnat ofn Duw a thithau dan yr un ddedryd? I ni y mae hynny'n gyfiawn, oherwydd haeddant ein gweithredoedd sy'n dod i ni. Ond ni wnaeth hwn ddim o'i le. Yna dywedodd Iesu, Cofia fi pan ddoi i'r deyrnas. Atebodd yntau, Yn wir, rwy'n dweud wrthyt, heddiw fyddi gyda mi ym Mharadwys. Dyma efengyl yr Arglwydd. Moliant i ti, O Grist. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Wel, roeddwn i'n cael sgwrs y wythnos diwetha am ba bryd sy'n briodol i godi addurniadau Nadolig. Dywedodd un o'r staff yr esgobaeth ei bod hi eisoes wedi rhoi ei choeden Nadolig i fyny. Ac esboniodd sut roedd hi'n cael ei chyryddu'n gyson gan ei ffrindiau eglwys am fod yn rhy gynnar. Doedd hi ddim yn poeni, a phob blwyddyn fydd hi'n anfon llun o'r goeden at y bobl oedd yn cwyno, fel prawf ei bod hi wedi rhoi i fyny eto ac yn ei anwybyddu nhw. Ar ôl i mi ddychwelyd i'r eglwys ar ôl seibiant hir, dywedwyd wrtha i rhywbeth tebyg wrth i mi godi addurniadau yn gynnar ym mis Rhagfyr. Mae'n rhy gynnar i ddathlu'r Nadolig, meddwn nhw. Mae Nadolig mewn gwirionedd ddim yn dechrau tan diwrnod Nadolig. Wel, dysgais yn fuan iawn nad yw llawer o bobl yn addurno tan noswyl Nadolig, sioc i fi. Ond paid poeni, meddwn nhw, oherwydd gallwn ni barhau i ddathlu'r tan yr Epiphany, neu hyd yn oed gwyl Fair y Canhwyllau. Doeddwn i erioed wedi clywed hyn o'r blaen, ac roedd yn gwneud i mi deimlo'n drist, meddwl na allwn i addurno cyn hynny. Felly, anwybyddais y rheolau hefyd. Dwi'n caru gweld goleuadau Nadolig yn ffenestri pobl wrth i mi fynd heibio, yn enwedig ar y nosweithiau tywyll hyn. Dwi'n caru gweld y newid yn y tymhorau tu allan a tu mewn at thu allan, a'r llawenydd y mae'n ei rhoi i bobl. Efallai mai cael pen-blwydd yn mis Rhagfyr sy'n gwneud hynny. Dyma'r wythnosau sydd bob amser wedi arwain at yr adeg orau o'r flwyddyn fel plentyn, ac mae'r teimladau hynny byth yn mynd yn llwyr. Ydy, mae Nadolig wedi mynd yn or-fasnachol. Does dim amheuaeth am hynny. Ond mae busnesau dim ond yn manteisio ar angen na ddylem ei anwybyddu. Mae pobl angen gobaith. Ac i lawer o bobl, mae'n teimlo'n obeithiol i addurno. Mae'n teimlo'n obeithiol i ddathlu cyhyd ag sy'n bosibl. Hyd yn oed os yw eraill yn dweud bod hi'n rhy gynnar. Felly, wrth i'r nosweithiau ymestyn ac ymddwyn yn hirach, mae mwy a mwy o bobl yn tynnu llwch oddi ar eu goleuadau Nadolig ac yn dechrau addurno. Gweithred o wrthwynebiad i'r tywyllwch. Fel Cristnogion, rydyn ni'n bobl o obaith. Ac ymhlith pawb, rydyn ni'n pobl gwybod bod gobaith yn dod o lefydd annisgwyl. Mor annisgwyl, fel bod angen i ni ei dynnu sylw ato weithio. Gall y byd deimlo fel maes brwydr ar hyn o bryd. Nid yn unig oherwydd y golygfeydd o ddinistr ar y newyddion o amgylch y byd, ond hefyd fel brwydr rhwng anobaith a gobaith. Mae pethau'n anodd i gymaint o bobl. Anawsterau ariannol, unigrwydd, pryder a llu o bryderion eraill sy'n difetha bywydau pobl. A gall hyn arwain mor hawdd at anobaith. Felly does dim syndod bod pobl yn chwilio am chydig o lawenydd lle bynnag a gallwn nhw ei gael. Does dim syndod eu bod yn chwilio am chydig o obaith. Heddiw, da ni'n dathlu gŵyl Crist y Brenin. Ac nid yw'n ddamwain bod dathliad hwn yn dod yn syth cyn yr Adfent yn dechrau. Rydyn ni'n cael ein hatgoffa bod y baban y byddwn ni'n paratoi ar gyfer wedi dyngheidi i fod yn frenin. Heddiw, da ni'n cael ein hatgoffa bod wedi dechrau mewn amgylchiadau gostyngedig ac ansicr. ac wedi dod i'n byd mewn ffordd hollol annisgwyl. Ond yna, dangosodd ei hun fel brenin, uwchlaw pob brenin a llywodraethwr, llywodraethwr daearol. Brenin gwas, a garodd oherwydd mai cariad oedd o. Ac a dysgodd i ni fod pob person yn haeddu cariad, pwy bynnag ydyn nhw a o le bynnag maen nhw'n dod. Neges mor groes i'r un mae llawer o bobl yn ei dderbyn, fel ei bod hi'n anodd iddyn nhw ei chredu. Heddiw, da ni'n cael ein hatgoffa mae'r brenin hwn yw ffynhonnell ein gobaith. Nid y brenhinoedd hunan wneud yn y byd. Ond i ddeall y gobaith sydd gennym ni, mae angen yr hanes cyfan am Dduw a sut y daeth Duw i'n byd i ddangos y gwahaniaeth rhwng ei frenhiniaeth a brenhiniaeth ddaearol. Cyn bo hir, byddwn ni'n cyfrif i lawr i ddechrau stori honno. O heddiw, mae gynnon ni wythnos i'n hatgoffa Mae Crist yw'r unig brenin, ac ynddo ef y cawn ein gobaith. Ac yna pedair wythnos i baratoi ar gyfer geni'r brenin hwnnw. Dyna, dyma cyfle i ni pwyntio at y gobaith mae Iesu yn ei rhoi i ni ac ail-adrodd y stori fel bod eraill yn deall y gobaith hwnnw. Mae cymaint o gyfleoedd i wneud hynny yn yr wythnosau nesaf, yn enwedig pan fo pobl yn dathlu mor gynnar, pan maen nhw'n chwilio am y gobaith hwnnw. Felly, cyn bo'r hir, bydd y cyngherddau'n dechrau a'r lle hwn, ynghyd â llawer o'r rhai eraill, yn llawn pobl yn gwrando ar ac yn canu carolau Nadolig. Yn eiriau'r carolau hynny ac yn y darlleniadau, bydden nhw'n clywed stori Nadolig. Bydd rhai'n gyfarwydd â'r stori honno ac yn cael eu hatgoffa o'i rhyfeddod. Ond bydd rhain ei phrofi am y tro cyntaf. Mae'n hawdd, hyd yn oed i ni, syrthio i anobaith. Poeni bod ystyr y Nadolig yn cael ei golli ymhlith yr holl draddodiadau newydd a'r cyffro. Ond wrth wraidd y cyfan mae'r chwilio am obaith. Gobaith ymhlith yr holl anobaith y byd. Mae pobl sy'n anobeithio yn rhoi'r gorau ac yn caniatáu i anghyfiawnder barhau. Ond mae gobaith yn rhoi rhywbeth i ni fwy i ni fyw drosto ac i gyfeirio at bywydau tuag ato. Mae pawb yn haeddu'r gobaith hwnnw. Mae llawer am y dathliadau y byd yn pwyntio tuag at obaith. Mae'r goleuadau'n disgleirio ar goed a thai yn ein hatgoffa am y seren sy'n arwain at y gobaith mwyaf annisgwyl. Y gobaith sy'n dod fel plentyn mwyaf bregus, wedi ei eni i fyd llawn anobaith. Maen nhw hefyd yn ein hatgoffa am y goleuni sy'n trechu'r tywyllwch. Mae'r pwyslais ar deulu o bob siâp a maint yn amlygu cariad at eraill ac at gymuned. Hyd yn oed rhoi anrhegion yw gweithred o gariad. Ac yn aml, a beth. Felly, gadewch i bobl godi addurniadau ym mis Tachwedd, os maen nhw eisiau. Gadewch iddyn nhw ymestyn y llawenydd tymhorol cyhyd ag y gallen nhw. Efallai mai dim ond gwneud y peth dynol hwnnw ydyn nhw, chwilio am obaith. Ac wrth i bobl chwilio am obaith, ein gwaith ni yw pwyntio at y gobaith hwnnw, y wir gobaith. A pha amser gwell i wneud hynny na phan fo'r rhan fwyaf o'r bobl yn edrych i'r cyfeiriad cywir, tuag at faban, mewn preseb, mewn stabel. Amen. Gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, wneuthurwr nef a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un Arglwydd Iesu Grist, unig Fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr holl oesoedd. Dduw o Dduw, llewydd o lewydd, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi ei wneuthur, yn un hanfod â'r Tad. A thrwyddo ef y gwnaed pob peth, er ein mwyn ni ac er ein hiachawdwriaeth, disgynnodd o'r nefoedd. Trwy nerth yr Ysbryd Glân, daeth yn gnawd o'r Fair Forwyn, ac fe'i gwnaed yn ddyn. Fe'i croeswyd ar drosom gan Pontius Pilate, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr Ysgrythurau, ac esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw'r Tad, a daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw. Ac ar ei deyrnas ni fydd diwedd. Credwn yn yr Ysbryd Glân, yr Arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a'r Mab, a gyd addolir ac a gyd o gynyddir, ac a lefarodd trwy broffwyd. Credwn yn un eglwys lân, gatholig ac apostolig. Cydnabyddwn un fedydd er maddeuant pechodau. A disgwyliwn am atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd ei ddyfod. Amen. Gweddïwn. Dduw sanctaidd, gweddïwn dros yr eglwys a grewyd er dy ogoniant. Dy roi ni'r cryfder i adlewyrchu'n ddwys a diffuant, i wynebu'n heriau gyda charedigrwydd a chariad, ac i ddewis dy lwybr di fel unigolion ac fel eglwys. Gweddïwn dros Cherry, ein archesgob, dros Manon ein deon, a thros bawb sy'n rhoi eu gwaith, eu hamser a'u cariad i ddyfnhau a cyfoethogi'n meddyliau a'n bywydau yn y lle arbennig hwn. Dy roi iddynt ddoethineb i wybod beth sy'n gyfiawn, a nerth a gras i'w gyflawni, er mwyn parhad a ffyniant ein addoliad. Diolchwn am y gras a'r hapusrwydd a gawn wrth addoli ar y cyd, sy'n arwydd clir o dy gariad a faddeuant. Rhoi ni'r nerth i barhau yn yr ysbryd cariadus hwn yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd ac ym mywyd y gadeirlan. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddïwn dros dy byd a grëwyd gan dy gariad. Gweddïwn dros bawb sy'n byw mewn gwledydd lle mae casineb ac annhegwch yn llywodraethu, lle mae colled, ofn ac anobaith yn arferol, lle mae rhagfarn yn deyrn, lle mae newyn yn frwydr ddyddiol. Gad i bawb sy'n dioddef yr anghyfiawnderau enbyd hyn dderbyn yr heddwch perffaith sy'n dod drwy dy gariad gweddnewidiol holl-gynhwysol. Arglwydd, yn drudigaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddïwn dros dy holl bobl wedi creu ar dy ddelw, ac yn enwedig dros yr unig, y galarus a'r claf. Gweddïwn yn arbennig dros Elma a Simon. Anadla anadl einioes arnynt, a dwg iddynt dy drugaredd a thras. Dyro heddiw hefyd dy gryfder, nerth a heddwch i'r rhai sy'n gofalu'n gariadus amdanynt drwy'r cyfan. Arglwydd, yn dy drugaredd, Gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddïwn dros y rhai sy'n teimlo baich, colled a galar yn drwm yr wythnos hon. Boed i'r gobaith am heddwch tragwyddol sy'n sylfaen i'r ffydd eu cynnal a'u cysuro. Gweddïwn dros yr anwyliaid o'n cymuned sydd wedi marw yn ddiweddar, yn eu plith Geraint a Gareth, a thros bawb y cedwir eu gŵyl goffa'r dyddiau hyn. Ac mewn ennyd o ddistawrwydd, Gweddïwn dros y rhai rydym yn eu caru, ond na'u gwelwn mwyach. Gorffwys tragwyddol dyr oeddynt o Dduw, a llewyrched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gogoniant. Dad nefol, derbyn y gweddïau hyn, er mwyn dy Fab, ein Gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Cyfiawnder, tangnefedd a llawenydd yn yr ysbryd glân yw teyrnas Dduw. Tangnefedd yr Arglwydd a fo gyda chi bob amser. Gadewch i ni gynnig arwydd o dangnefedd gyda'n gilydd. Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwin hwn, i ddilyn esiampl Crist ac i ufuddhau i'w ochr. Yr Arglwydd a fo gyda chi. A hefyd gyda thi. Dyrchefwch eich calonnau. Yr ydym yn dyrchafu at yr Arglwydd. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw. Iawn yw rhoi ein diolch a'r clod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad sanctaidd, holl alluog, holl alluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Sy'n arglwydd ar yr holl greadigaeth, fel y boedd o gyflwyno i ti deyrnas fyd eang a thragwyddol, teyrnas bywyd a gwirionedd, teyrnas gras a sancteiddrwydd, teyrnas cyfiawnder a chariad a thangnefedd. Felly, gyda llu'r angylion a holl gwmpeini'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn eu hemyn diderfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol Dduw, crëwr pob peth, rhoddwr bywyd. Lluniais ni ar dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno a syrthio'n brin o thogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni. Fe'i hildiais dy farwolaeth fel y câi'r byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y boen ni fyw ynddo ef, ac yntau ynom ninnau. Sancteiddia a'th ysbryd y bara hwn a'r gwin hwn, dy roddion i ni, fel y bônt i ni yn gorff a gwaed ein Iachawdwr Iesu Grist. Y nos y bradychwyd ef, cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torrodd a'i roi i'w ddisgyblion gan ddweud, Cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch chi. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch fe rhoddodd iddynt gan ddweud, Yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelltir drosoch a thros lawer er maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Gadewch i ni gyhoeddi dirgelwch y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynnodd ef i ni o Dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist dy Fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus, a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deuwn â'r bara hwn i ti a'r cwpan hwn. Derbyn ein haberth o ddiolch a moliant, adfer ac adfywia dy holl bobl. Adnewydda ni a phawb y gweddïwn trostynt, a'th ras a'th fendith nefol, a derbyn ni yn y diwedd gyda'th holl saint, i'r llawenydd di-derfyn hwnnw a addawyd i ni gan dy Fab, ein Harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, ynddo ef, a gydag ef, yn undod yr Ysbryd Glân, eiddo ti, Dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gweddïwn yn hyderus ar y Tad. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddia'r enw, deled y deyrnas, Wneler dewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr. Ac rhag arwain ni brofedigaeth, Eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddo ti'r deyrnas, a'r gallu a'r gymlyniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist. Ni yn llawer, un corff ydym, gan ein bod oll yn rhannu'r bara. Iesu yw Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, gwyn eu byd a'r rhai a elwir i'w swper. Arglwydd, nid wyf yn deilwng i'th dderbyn, ond dywed y gair, a chaf fy iachau. Diolchwch i'r Arglwydd oherwydd graslon yw ef, ei gariad sy'n dragywydd. O Dduw haelionus, porthais ni wrth dy fwrdd nefol. Ennyn ynom fflam dy ysbryd, fel pan ddaw'r Arglwydd drachefn, y cawn ddisgleirio fel goleuadau o'i flaen ef, sy'n byw ac yn teyrnasu mewn gogoniant am byth. Amen. Yr Arglwydd a fo gyda chi. A hefyd gyda thi. Bydded i Grist y Brenin eich gwneud yn ffyddlon a chryf i gyflawni ei ewyllys a'i a'ch dwyn i deyrnasu gydag ef yn ei ogoniant. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chi'n wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r Arglwydd. Yn enw Crist. Amen.